Ay, wala na ako city party ko, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba, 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 baba. Mid, Baba, mid, mid. dakit mid, harap, kaliwat kanan, radyo 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, busin niyo boy, 5, pasok mid na matay, pasok mid na matay, pasok mid. Bangon, boss D. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Drapan yung city, mga namatay boy. El Phoenix RMP pre. Nakumbit pala ako. Sige, MH. Macro ko. 3, 2, 1, baba pa R. Baba pa R. MP na. Akitin mo na to boy, akitin mo to. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasukin nyo yung box. 5. Up. 6. Up. Box na kayo maglaro. 7. Up. Box kayo maglaro. 8. Up. Para pa Phoenix. Sarap pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sorry. 4. Up. Ako yun boy. 5. Naka-double Up. kill pa. Harap, 6. Up, kaya nyo lahat yan, boy. 7, up. Katipunero pa, boy. Wala nang papasok, boy. Wala nang papasok, boy. Palag, boy. Tapak mid. Ako na reso. Tapak mid. Takbo mid, boy. Mga nabuhay, boy. Sayang yung tank. Okay. Nag-miss. Ako, naunahan ako, boy. Sorry. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Antayin sa mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mag-box ng karakter ko, boy. Hindi kayo, mates. Party ko. Wala. Ako na. 3, 2, 1. Baba. Abulin nyo nga to, boy. Abulin nyo. Yan yun, boy. Parto. Sige, patayin nyo muna, boy. Parto. Nag-SP na, boy. Pakapal, Arto. Pakapal na dito, boy. Arto. Pakapal. Sige lang, pakapal. Ang dami walang image, boy. Gumagapang. Pitik second image. 3, 2, 1. Baba. Kanan kayo, boy. Kanan, harap kaliwa. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Cancel na lahat yan. Harap hagdan, boy. Harap hagdan. O, bangon, boy. Pasok, R. Bangon. Tulong! Uy, box na kayo, boy. Rampage Box to! na kayo, boy. Box na kayo, boy. Pitikan nyo ng image yung kaparty nyo, boy. Pitikan nyo ng image. Okay na? Okay na lahat? Hindi 3, pa ako, Garp. 2, 1. Baba. Antay kita dito, R. Pamid. Wala. Par. Ito na drop pa city. Kinalimutan yung city. Kinalimutan mo yung city. Angat. Uunahan ko na, boy. Ready 1. Up. Namatay na ako sa taas, boy. Angat. Kaliwat kanan. 2. Up. Lubugin nyo yung box. 3. Up. Harap pa L2. Mga nasa box. Ready 1. Up. 2. Up. Ubus pa sa inyo yan. 3. Up. Pasok L na matay. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok L. Pasok L. Pasok L. Pasok L namatay, boy. Bilangan nyo sarili nyo, boy. Pasok L. Pitigay image. Kalat box. Pitigay image. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Kalat. Pa L2. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pa L2 na kayo takbo, boy. Wala nang papasok, boy. Putang ina mo. Kuha naman ng iwi Arwen. Iniw na. Sige, palag lang, boy. Palag buhay. Baba mid. Baba kayo pa mid. Tapos tapak mid. Tapak mid. Takbo pa mid yung mga buhay, boy. Takbo pa mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Pa-easy ako, tsaka BL. BL. Hindi kayo, mate? 3, 2, 1, tara baba, pa L. Paunahin nyo ako, boy. Paunahin nyo ako. Ito na, makapal. Ready 1. Up, pa-box 2. Up, angat. 3. Asan nyo iba? 4. Up, 5.
Up, angat pa L, 6. Up, kaya nyo lahat yun eh, 7. Up, puta solo palo ko dun boy. 8. Up, kaya pa L, akit nyo, walang papasok ng L ah. Galing mo kumanda. Ay, awa ko, nakisa ako dun boy. Wala pa akong MH team. Wala pa MH. Sige lang. Tapak mid. Hindi kami sa MH eh. Sabihin nyo, pagkap na MH nyo boy. Tapak mid. Hirap. Up na. Tapak L. L, tapak L. L. Kagad ako po. 2-1, pasok L. Last lamay na po. Wala naman tayo motor eh. 6, sige MH, 5, 4, 3, walang hahabol, 2, walang hahabol, ready 1, up, mga naiwan, 2, up, 3, up, 4, up, box lang kayo maglaro boy, nandyan na Phoenix boy, box kayo maglaro boy, box lang, pasok kayo na matay. Pasok L na matay. Ang Phoenix R. Pasok L. Pasok party ko, pasok L. Ano, City Boy, pasok L. Pa ECBL ako. Hindi kayo mates. 3, 2, 1, baba. Akitin nyo nga itong mid boy pagkain. Akitin nyo itong mid. Kaya 3, 1. Up. 2, up, 3, up, 4, 8, 7, palibutan nyo, 6, 5, 4, 3, akit mid, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok mid na matay, sa pa, Phoenix, kaliwat kanan, 3, 3, 2, 1, tara labas, hey, labas, ayaan nyo sila dyan, yung ina nyo, ano yan? May aakyat, tas aabangan nyo kami sa mid. Ulaga, tapakar. Ano lang tayo pala kay boy? Tapakar. R. Wala kasing nasama sa akin. R. 3, 2, 1, pasok R. Oy, last city na to, last drop to. Tangina, tatlo kayo dyan boy. Utang ina mo, nalutan pa ako boy, padrop ako boy. Nalutan pa nga ni ako. Dito lang boy. Hindi kayo mate. MH, 3, 2, 1, tara baba, pa L, red 1, up, pa laser 2, up, kapiyo ka pa, L2, angatin nyo na boy, ready 1, up, 2, up, okay ng ina, 3, up, king ina mo, oblo, 4, up, 5, up, baba pa L, Ay, Isa kayo. pa, ready 1, up, sama-sama ulit tayo mamatay, oblo, 2, up, 3, Paano kapag sino ito sa dana? Kalate, makro, pasok L na matay, dito makro, digit, pasok L na matay boy, tas takbo kalahati boy, nakabihin na ako, okay na, 3, 2, 1, baba nga L, baba, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palibutan nyo boy, 5, up, 6, up, pasok L na matay, pasok L, palibutan nyo nasa box boy, hindi kaya, walang papasok, tapak mid, Ila. wala akong city party ko tapak mid, Sa nila hindi ba angat yun ah. tapak mid, okay na, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, ay wala na akong city party ko 8, 7, 6, dito lang, walang hahabol, 5, wala akong city 4, Ayaw nyo pumitik. 3, dito lang, 2, 3, 2, 1, par nga, par, tara boy, nahabol nila boy, par ito, par, angatin mo na boy, ready 1, up, tinornado, 2, up, tingin na mo talaga oblo, 4, up, angat, 5, up, angat, 6, up, pasok ka na matay boy, ubos na yan boy, ayaw nyo pa angatin, pasok ka na matay, Tinutornado ko na matay, para sa pasok kar,
Pasok R, pasok R, pasok R. Pasok. Pasok R namatay. Pasok R namatay. Pasok R. Sinabi nyo yung city ka party Itong tira nyo. ah. Hindi pa kayo, ako pumitik False fire kanina. ha. Ano ko ba sa mga Long yan, boy. pre? Putang ina. Okay, may okay na. Hindi lang nag-iinit sa sarili niya. Nalilituan na kayo pag tatlo. Okay na boy? Macro ko. 3, 2, 1, baba, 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 pa laser, laser, laser. Laser, paunahin nyo ako, harap, ready 1. Puki ng ina mo, tinamaan ako kuwe. Likod, ah. Kawawa kay kuwe boy. 3, up, 4, up, palag boy. Puki ng ina, tabak L. Paunahin nyo boy, sayang dahil ako boy. Nang mag-saan ka na, Gilang, nawawala. gilang. Ito, tabi mo. Tabak L. Tumatay ako. Sige. Nawawala ka sa paningin ko. Tagina mo. Galit sa akin. Tabakel! Kawawa sa inyo, boy. Puto ko na yung kurap tapo na kagad, boy. Tabakel! 3, 2, 1, pasok L, pasok L, pasok L. Tulong, Teng! Tulting. Tingnan to. Tabakel! Pasok L, pasok L, pasok L. Patrap ako city, boy. Yay, uy. Paisi Bitaw ako. ah. Paisi ako. Sige Premise ako. Damot Ako na, ako Ano? na. 3, 2, 1, baba. Punahin nyo ako, boy. Sayang naman yung ano ko, boy. Angat mid, harap. Ready 1. Up. Mid 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat, boy. 5. Up. 6. Kayo na bilaban yan. Ayaw nyo umangat eh. Up. Pakit mid. Hindi na kayo pinakila. Nagawa nyo kaming shield sa urapan. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Abay, Up. iwan ko. 12. Up. 13. Up. Mapalag pa kayo dyan, boy. Tapak mid. Tapak mid. Ayaw na nila umakyat ng puta. Hindi na taga-tornado Bars, sayang naman. Ano ginagawa nyo na kaming shield? Ayaw nyo umangkat. Patayin na akong patay. Tapak mid. Mid. Lagi pagkakit kayo na mid boy, kaliwat kanan. 3, 2, 1, pasok mid. Kaliwat kanan kayo, huwag kayong gigit na. Hindi ka ka-damage, wala akong TT ha, party ko ha. 3, 2, 1, baba, pa, paunahin nyo ako boy. Paunahin nyo ako, angat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Busin nyo, kalahati, macro ko boy, macro. Pasok R namatay, pasok R. 3, 2, 1, tara baba, box, ready 1. Up, 2, up, pasok L namatay, 3, up, 4, up. Compress na kayo sa box boy, nandyan na Phoenix boy, compress sa box boy. Pasok L namatay. Pasok L namatay. R pala, sorry boy, puki ng ina, wala na boy. Pasok R boy. Pasok R. Si Mapti, hindi na alam saan pupunta, gago. Cancel na image ko. Yun. Pasok R. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, tutok gitna, 2. Ang inang mga Up, archer to. 3, up, 4, up, 5, up. Wala na papasok. 6, up, palag buhay. 7, up, Ba't binisi mo? Hayop ka. up. 9, up, wala na papasok. Baba mid. Baba kayo ng mid boy. Tapos tapak mid. Healer mo. Ay. Tapak mid. Takbo pa mid boy, mga nabuhay. Tapak mid. Mid. May nakikita pa akong nagre-revive boy. 3, 2, 1, pasok mid. Madrap ako city boy. Ang ina, huli-huli mga nagdadami killing Sige, doon. laray mo. Hindi na tamaan si Kurt. Wala ako city boy ha. Parang ako pitik dyan. Ah, sige. 3, 2, 1, baba pa L. Yung mga nagdadami killing boy pa L. Bakit ba Pa L. Likod Phoenix, ha, Angatin likod. ko boy, angatin ko. Ready 1. Up. Inangat ko na. 2. Up. 3. Up. Inangat ko na. 4. Up. Diretso back. Sarap Phoenix. Diretso back. Sarap Phoenix. Ready 1. Up. 2. Wag na. Up. 3. Wag na. Up. Ang tagal nyo umakyat boy. Nireso pa si Miles. SP mo na yan Miles. Tapak kamid. Kaya nga, yung ginagawa tayong shield. Sige na, Boy, larin akit kayo, nyo boy. lang. Hayaan nyo na. Tapak mid. Utak mo eh.
Mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Predator ka daw kasi, kaya shield ka. City ako, boy. Ano ka tayo? Spartan. City ako, boy. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, baba. L. Tulungan nyo si Garp, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. Akitin mo na. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid na matay. Ay, pasok L na matay. L. Pasok L na matay, boy. Mati mo si Red. Pasok L. Oh, bill mo ako. Pasok L na matay. Galing pala na yung trouble Pasok L na dito. matay. Ako, bill. Harap Phoenix. Harap. Aray ko, kayong sama. Pasok L na matay. Rasin nyo ngayon, boy. Para sa pre. Alaw, tataas eh. Lao City, boy, ha. Drapan nyo yung sarili nyo, boy. Piti kayo, mate. Okay na? 3, 2, 1. Tara pa L2, boy. Pa L2, punahin nyo ako, boy. L2. L2, baba pa laser. Laser, huy. Dito lang, boy. Laser lang, boy. Laser lang. Dito lang, macro ko lang. Mag-aarto tayo. Teka na image. Pitik mo na, Sachi. 3. Teka na image. 3, 2, 1. Tara pa R2. R2, rekta na to, boy. Angat. Patayin yung plus 9. Ready, 1. Up. 2. Up. Baba. 3. Up. Pag nag-grabsan 4. ka. Up. Box. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Baba, box, boy. Huwag kayo mag-box, boy. Baba. 8. Alatan nyo. 7. 6. 5. Malag. 4. 3. 2. 1. Up. Walang papasok. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba na kayo pa mid, boy. Baba pa mid. Tapak mid. Mid. Sige, takbo kayo. Pitik ako. Mid. Wala, cancel pa, bubo. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Inang yun. Pasok mid. Init ako nung ano. Bis, Pasok, mate. putang ina mo. Nanonood kasi si Titos kayo, nag-miss tuloy. Pasok mid. Pa-city nga ako, guys. Pa-city ako. Tapos pa-easy, boy. Compress na party, boy. Boy. May city ba tayo, boy? Ewan, hindi ako oti. Yung ano. Pa-drop daw city, boy. Ako pabiyan ako. Ayun ang Phoenix Daw up. CD. Galing Ito ka. lang. Ito lang. Kunin na natin May para CD na, mag-defend okay na na. lang tayo. 3, 2, 1, baba pa R. Harapan nyo itong R. Ready, 1. Kulang Up. yung image. 2. Up. R. Angatin ko na, ha. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Pasok R na matay, boy. R. Bilangan nyo to. 8. 7. 6. Ito nyo city. 5. Dikit ka agad. 3. Uy, 2. Harap. Ready, 1. Up. Atipunero. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap pa. Isa pa. Ready, 1. Up. Tutok mid. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Patay na pala ako. 7. Up. tayo ka, Garp. 8. CD Ayaw pa naman Phoenix. ako. Harap. Phoenix. Ako, Ready, 1. ako. Up. 2. Up. 3. Up. Bili na kayo CD, boy. Tapak L. Labas na ako. Gago ka. Si Ritos kayo yung oti, si Ritos kayo. Sino wala sa Tapak party? L. Sachi. Ako, wala akong kasama umibabaw, boy. Tapak L. Binisidi ka na, Titos Kai. May CD na kayo? Bili kayo CD, ha? Sige, babayaran naman ni Len. Kukuha na ako. 3. Teka lang, wala papasok, boy. Wait lang. 3 to 1. Pasok, L. Pasok. Ako na Pulin nyo, boy. Hindi kayo, mate. Pulin nyo. 3 to 1. Habol, boy. Habol. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Diretso MF. 4. Up. 5. Up. Diretso MF. MF sa para, ready, 1. Up. MF na, boy. Abot pa MH, boy. MH, kaliwat kanan, boy. Pindot na, boy. Jogging ka muna dyan, men. CD. Pindot. May nasa likod, oh.
Kaliwat kanan boy, kaliwat kanan boy, kaliwat kanan, kaliwat kanan. Kaliwat kanan kayo boy, kaliwat kanan. Huwag kayo sa gitna boy. Sabi dyan ako sa gitna boy, huwag sa gitna. Harap pa, kaliwat kanan boy, Boy, nandiyan kulang natin. brawler sa gitna. Tanga. Bobo. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up. Cancel ko na 3. Up, harap, harap lang. 4. Magre-revive. Walang magre-revive. Walang magre-revive. Walang magre-revive. Resu. Hindi ako na-resuwang sa baba. Resu. Sa akin yun, sa akin. Resu. Pasok na boy, pasok na boy. Pasok. Pasok. Resu kayo boy. Kaliwat kanan kasi kayo boy. Huwag kasi dyan, boy. Kaya, Kanan. tanga-tanga nyo, nakaliban tuloy kayo dyan. Kaliwat kanan. Pasiti nga ako party ko. Kaliwat kanan. Si Teng lang dyan, si Teng lang sa harap. Boy. Party Dito ko, sa pasiti brawler ako. o dito. Ang bobo ba naman, nandito ba Pasiti ako naman boy. kanina? Paisi nga ako. Ali, paisi ako. Ito lang. Doble yun. Ako, pwede naman kayo dito pumuesto. Oh. Ganyan. Sa akin yun, wala akong MH nun kanina, wala akong MH. Nasa bunga ka, boss. Hindi nakarate mo kami. Hindi nga, wala akong MH, galing nga ako sa ano. Janwen, dito ka nga, Janwen. Dito ka, Janwen, oh. Dito ka, Janwen. Huwag ka na Wala, magpaliwanag. nasa labas pa. Papasok pa lang. Dito lang boy, dito lang. Ayun dyan na Phoenix boy. Kaliwat kanan, na-ready 1. Up. Na-do 2. Up. 3. Up. Ayun, sipahan nyo lang yan, 4. Up. Sige, abangan nyo lang sa entrance boy. Ready 1. Up. Walang lalabas. 2. Up. Abang. 3. Up. 4. Up. Trade muna kayo. 5. Up. Abang lang. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. Palag. Dito lang boy. Dito lang. Pasok. Pasok. Drop Huwag city kayo boy. magre-revive. Party Huwag ko. kayo mag-revive. Party ko pa drop city. Down city boy. Tangina na, sangkala na yung buhay ko boy. MH, party ko. Kaliwat kanan kayo boy. Huwag kayo sa gitna boy. Kaliwat kanan. Janwen, dito ka ulit, Kaliwat Janwen. kanan. Kaya natin yan boy. Kahit 3 Pawan. gilden boy. Nasaan ka, tol? Nasaan ka? Dito ka, MM. Pasok ka, MM. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up, harap lang. 6. Up, harap. 7. Up. Happy pa, 8. Up. Sige pa. Isa pa. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Left nyo. 4. Up. 5. Up. Kaya nyo yan, boy. Konti na lang Kaya guys. yan. Sige, Konti na lang, palag. konti, Tres mo konti na namatay. lang. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Sige, malakas. Palagan nyo. Palagan nyo. Palagan nyo. Ilan yun, boy? Nabilang nyo yun, boy? Hindi na ako Nabilang Tatlong nyo? wave. Ilang yun? No. Gago Padrop City. Padrop City. Apat na wave pati sa... Padrop ano, City. Katipunero. Baba na tayo, boy. Baba na tayo. Baba na tayo. 3, 2, 1. Baba pa kanan. PL3, PL3. Nice, Wala na, guys. iniwan na ako. Wala na. Iniwan na ako. Wala na. Yung Regine Yun yun. nag-back. Yun na iwan. LP, Iwan na ako LMP dito. LMP. Okay, baba nyo na pa L1, boy. Galing ng Regine. Ano yun? Ano yun? Regine ba yun? Pagpasok, nag-buff. Naman, boy. Pasok kita, boss. Putang ina mo. Pasok ka na. L? L ba? RR. Nice G na to. Nice G na to, nice G na to. Dito na tayo. Putok mo, B. Pumasok siya. Kapan nyo, boy. Ready 1. Up. Pag-iaya nga, Bago na pag-iaya. cancel yung Up. image ko. 3. Pag-iaya na lang. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tang, ino mo naman. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. Nice, guys. Ang sakit ng... Ang lupit, ang lupit. Kadami ka Wala. man. Madami. Putang ina. Tatlo lang na dagdag.